Täämɛ kɛ dɛɛk kɛnɛ gaat man kɛ man di̱i̱t kɛ nhial. Cuɔ̱k bi ŋuan ni kɛn ŋu. Kä maar kuën mɛ maar mi bɛɛr. Cuɔ̱k cin ca̱a̱ŋ mi ŋuan kä jiäk ruac yɛ kɛn ɛ ben. Tɛth wä gat kä bɛɛr kɛ nyar ni nyɛ ruac cikɛ cop ji̱i̱dɛ. Tɛth mɛ ŋäc. Tɛth mi ji̱ nyɛ cieŋ. Kɛnɛ cä Kuɔth mi cikɛ maar. Go̱o̱r ɣöö ɣän mi waŋ nyuur kä mɛth ba mi kɛ duel mi gɔaa mi ba nɛn nɛn ca nyaatdä kuɛɛra. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ kɛ min cop min go̱o̱r ɣöö kɛ rin ɛ. Ala guamɛ ɛ jɛ ruac in go̱o̱r. Duundɛ ɣöö mi tëëk mi ni jɔɔr dee nyaatdu däk. Alo, alo, jɛn cɛ. Okay, alo, ka̱a̱c jɛn. Cɛ dee däk. Cɛ gɔaa jɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɛɛl ni mɛ. Ala ji̱ kɔn yɛ ni kä tin ca lat. Duundɛ jɛn wä bia ti kɛ ben. Tëë dee mi jɛ kulɛ la kɔɔr jɛn ɛ ta̱a̱ kɛ mɛth. Duɔ̱ɔ̱r jɛ mɛ jɔɔc i̱ nyaat i̱ ca kuɛn ɛ raan ɛ guɛ̈k pua̱t kɔn kɔn kä mɛth. Jɛn ba moc kɛ run wä mɛth mi wɛɛr ti wi̱i̱ kɛ ran ti ti.